42 Omorpur amchai belai kheno hamkrai wngkukya thai. O thaio eba o amchaio Paharpur ADC village Dhananjay Para. Bisi thamra, bisi khonjak ompar khajak kami. O kamio Anganwadi rwngnok kwrwi, JB rwngnok kwrwi, nwngjaknai twini kaham sep kwrwi, lama hamya, gudra mudra, chwng pherang kwrwi, sakduk mangduk kaham naimungni mungsa sep sap kwrwi. Amchaini lukurok bisi kolok horwi, bisi kolok khonwi, belai kheno jwngjalni bisingtwi lama pusi tonglaio, ajiwi chalai tonglaio. Kwrwi bikhatani bisingtwi phano thangnai bisi 25 CPIM hapang ni jorao mungsa phano hapangni bwkhaktwi sep sap maya, obo haino koktwmao sawi mankha. Hasteo BJP IPFT hapang phaikha thangkha, tabuk taisa haino hai hasteo BJP hapang phaijak, TTADC o khe Tipra Motha hapang phaijak. Hapang swlaijago, hapang kwtal phaio. Tiprasa kami amchaini mwkhang swlaijakya, abo saja sanani kokya. TTADC hapangni bwkhaktwi kisa chubachu mankha. Tini June talni 7 salmari sangrong salo TTADC ni EM Doli Riyangni yaktwi Dhananjay Para amchaio tongnai rwng swrwngnai eba bwsa bwsa chwrai bwsarokni yago rwng swrwngmungni manwi khwnwi yapharjakha. Yapharjakha bijap, swilai, swikong, blackboard tei kwbangma rwng swrwngmungni manwi khwnwirok. 4 kilometer khe chehar oro thangmaya. Lama kwrwi khe tabo se chwng brick soling ro, ro para sok phaitwi khe wngha. Apho chehar rokni panda o chwrai khwnai aro Anganwadi center o thangya. Pore mani ba school o thangya pore mani rok osubida. Abo mi chwng tini o chini Tipra Motha ni chini siddhanto laha. Kuno party ni phaida ni panda ya. Chwng dopha ni panda o. Oro chehar rokni bobisot ni panda o. School sikha hinkhe to basic education. Bole basic needs human ni jibono. Hambai borok hisabe o bo bobisot chini society ni bo chehar rok. Chini society ni khum barsa bo chwrai rok. Omo panda o mma mpha pho chungha je. Chwng mma mpha hiye sudor achai rikhe chini daitto aswk bai paiya. Borok no tauni juk o sikha rinai nangnai. At least BA MA pass khe maya ri, khe ri maya pho. Mung swi mai de chwng khe nai nangnai hiye borok. Ang no request khe mano bai kabangma panda o. Ang borok no tini blackboard ni simi arambo khe school ni books jora o. Tini bo guardian rok saka o ang hand over khe phaimsi. Borok tini o salaiha, borok ni satro, ta o kwrwi hwnpho borok tini 50 jona borok satro tongo oro para o. Hakhe taha 10 years ni above lainai ma rok phano tongo, ja school ma thangya ma. Khe poribar o sa chuknai borok khe to missionary school o hoiha. Tere Eklavya school o bo ada chance maiha, ada Khumpui chini school o chance maiha. Je chance maiya to maya nungha, karon school keha bai hajar hajar satro bibhinno jagani. Yamo panda o chwng bo chwrai rok no le school hoya khele deprive khele twi maya hiye chwng siddhanto laiye. Borok no tini ang free learning kits, sharpener, rubber, pencil, copy, notebook, hwnkhe to samo boi, blackboard so chwng borok no riphaiha. Khe para ni borok ni committee borok no decision lanai. Oro para o graduate tongo. Khe borok no laiye, borok monthly 200 khe dong nang, monthly 300 khe dong nang, para borok borok siddhanto laiye, borok nursery school start khe na hiye. Aboni panda se chwng tini o oro phailaio. Party ni hoite rok ma, chwng party ni hoite aini daitto wngha ang rajya sorkar no, chwng Anganwadi school, Anganwadi center pho chwng rimaya ADC rok. Aboni khe primary school o chwng khusale rimaio. Himba tak samo je jaga o chini existing school ADC o tongo 300, ba chasamo senior basic school tongo, ADC ni bisingo under nemo. Aro jaga maximum school no single teacher. Abo single teacher school no se chwng master rimaya. Mani karon khe ADC o kwbangma chini master la man bai vacancy klai tong, insufficient teacher tong. Abo chwng lamaya mani karon khe chini fund kwrwi ni karon o. Hinkhe chwng rajya sorkar no bar bar chithi riha, chwngno fund place khe di, chwng teacher niyok kheye je master single wngmo jaga pho at least knwi pho chwng rimai panda chwng fund saimo, rajya sorkar chwngno fund riyani karon o chwng school pho kwsa paiya, chini existing school phano chwng kaham khe run khe maya. Amo panda o ang miya o note swiha rajya sorkar no, chini social welfare department ni je honorable minister in charge tongnai no ang riha je bo Dhananjay Para chukya chini CSS colony Korbuk pho tongo, aboni khe jang Gondasora rok pho tongo, aboni ma ang bangma jaga ni mention khe je jaga o existing para tongo, oro pho prai borok 70 family tongo oro jaga o. Hwnkhe boro jaga o center kwrwi, aboni khe mano ang mention khe note je rajya sorkar ta o je honorable minister state ni tongnai, bung siddhanto lai jodi sanction khe khe se oro borok Anganwadi center mainai, hai khe ADC ni chini chwng le riyat mano abo chini le khomota kwrwi. Poriyama, nainai moni bisingo 50 jona, 50 jona ko, chwrai rok ja school ma thangyama. Khe je guardian hard work khe kosto khe huimani khe to ro Depasora mission phuiha. Ada khe taklai Khumpui bai admission laha. Ake khru akhru suke bale tere government school bo thangpai tong, ro Paharpur ro. Te ma po ne? Ai simi mo to, ai mung Doli Reang, ang executive member TTADC ni, ro Notun Bazar Malbasa, bo aini constituency. Bo Twigrama para, Dhananjay colony. Hambai. বছর হইছে, প্রায় 200-300 বছর হইছে এই ধনঞ্জয় পাড়া। তো এখানেও আপনাদের সরকারের সুযোগ সুবিধা পাননি? স্কুল টিস্কুল, অঙ্গনওয়াড়ি স্কুল, এমনি স্কুল কোনো কিছু আসেনি এখানে? সরকারি সুযোগ সুবিধা এখানে আগে তো নাই। এখন যে তিপ্রা মথা আসার সময় এই যে ম্যাডাম দলি, তারা যখন এডিসিতে, এডিসি ভোট আগে তারা এখান থেকে শুরু করছে রাজনীতি জীবন। তার যখন ভোট ফলাফল পরে যখন আগে তো আইয়ে, এখন আইয়ে, বারবার আইয়ে, তো এই রাস্তাটা এখন আপাতত তাইনের উদ্যোগে হয়েছে। এই এখন যে রাস্তা হয়েছে যে তার উদ্যোগে হয়েছে। আর রাজ্য সরকার তরফ থেকে এখন কোনো আগের 5 বছর, সিপিএম আমলে তো 25 বছর কোনো সুযোগ সুবিধা করে না, তো বিজেপি সরকারও করে না। ওখানে বিজেপি মন্ত্রীমণ্ডল কোনো আসে না ওখানে। আর স্কুলও নাই এখানে, প্রাইমারি স্কুল নাই, অঙ্গনাবাড়ি নাই। জলের সমস্যা। জল কই থেকে খান আপনারা? জল তো এই তো এই ছড়ার জল। কোনো রোগ টোগ হয় না কেন? আগে তো ম্যালেরিয়া হয়, ডায়রিয়া হয়, আন্ত্রিক হয়, এই অনেক পাহাড়পুর সবচেয়ে অমরপুর সাব ডিভিশনের দুর্গম এলাকা এই ধনঞ্জয় পাড়া, বিসি পাহাড়পুর, এটা সবচেয়ে দুর্গম এলাকা। এটা কোনো এখানে জমি টমি নাই, কোনো খেতে নাই, শুধু জুম চাষ, এখানে জুম চাষ দিয়া তারা নির্ভর, কোনো তারা সুযোগ সুবিধা নাই। হলে? এই পাড়াতে না, এই পাড়াতে নাই। ওই পাহাড়পুর বাজারে আছে সাব সেন্টার, এখানে যাওয়া লাগে, পঞ্চায়েত অফিসের এখানে। পাহাড়পুর থেকে এখানে দূরত্ব কতটুকু আপনারা? পাহাড়পুর থেকে এই ধনঞ্জয় দূরত্ব হলো প্রায় 7 কিলোমিটার মতো। এখানে গাড়ি টাড়ি কোনো কিছু? গাড়ি এই তো যখন ভারত স্বাধীনতার পরে এবার এই 2023-এর প্রথম রাস্তা কোনো মতে এই তিপ্রা মথা আসার পরে কিছুটা হয়েছে এই ম্যাডাম দলির নেতৃত্বে। এই। আপনার নাম? আমার নাম উপার্জয় রিয়াং। Thank you.